Doldali Sarte Ingleng Arong, the committee hall along Inki Kepang Arat Tumpan, Akenang Sot Ahormu Keron. Dipurong Supi IT Angbong Hajakekan Ajay Mek Kedeng. KFA lapen KHDPO asong tumpen Difu Water Resource asai kam along kacupanglim aputhak kacesong asai kedeng. Karnom ada berta long penili berta thanbang thare harmony ben nan bertang tonpen arjik tha. Dhansari MSC constituency ke parlo angkang Doldali Sarte Ingleng Arong committee hall along non head jong assistant director of sericulture asai kampen kepatir pipon along Karbi Farmers Association atumpen cherap chetudun pen inki ke pangreng arat atuma phan ason akenang sot ahormu keron pone berta pherang ke pen berta nang pale lebang soja meg along saiketiki arat atuma phan ku lepen inki ke pangreng aphan akenang sot ahormu pajirpon lepen inki ke pangreng aputhak cherok dok ajai meg an parta Inki ke pangreng pen ale kacepalong aputhak rata tumapan pachini pontu bang soja mek along sericulture asai kampen extension officer Jagat Rabha sericulture inspector Longki Timu Karbi Farmers Association pen maipu Tinku Ingti Rap Konchun Bang atum Samson Tokbi la pen chesong kiri singna pachithang chun bang harsing rong pi pen anparta sai hem chun bang sonjit ingti atum chetong dun Taralang sujutang aklamalong arkoi kret rock arni pen kepang cheng drama la pen tumahi kekan aseke arkoi inkoi rahini arni pajut pontang lo Karbi Anglo Autonomous Council Cultural Affair Karbi Cultural Society la pen Karbi Film Society kacelang pen taralang sujutang aklamalong arkoi kret rock arni pen kepado drama la pen tumahi kekan aseke arkoi inkoi rahini arni pajut pontang lo laso aparman Karbi Anglo Autonomous Council jutang asai hem IEM Rup Singh Teron Cipahimpu Ponsi Pahinia seke kepajut aman pado PWD EM Mongol Sing Timung Alui Sarpo aman pen chetong dun alang di Alui Sarpo alam the along kaning jeke thoi inglong akarbi akhe ajutang isiwet nangji mayalong KCS amai po Chandra Singh Kro Konchun bang Bidya Singh Rongpi film director Dhoniram Tiso jutang Saikam Deputy Director Himari Tokbi pen Jenglok pen an Karbi Film Society amai po akonjun bang atumta chetong dun Nongnam kedo Rajiv Kro lapen NSD pen kiun abang pi Pranami Bora atum si drama mate lamkan apu thak seke pipon lo halapu domahi akekan abang ke kamrup asor Suryo Kiling lapen Ari Sangho atum si seke pipon হয় এই ওয়ার্কশপটি 7 দিনীয়া ওয়ার্কশপ তেওঁলোকৰ আৰু তেওঁলোক খুব ইন্টাৰেষ্টেড আৰু Daligat hem chile rokan amat ke kanang bichiting niramde. Mai chengche aprang jutang sai kama Deputy Director Himari Tok BC kachetong arara phan than pachini Difu rong supi IT along arkoi ni pha engkoi rai si arni tili pho apor pen jamblia thon ke pangni pon towar kok pli along Karbilo Charlie jutanga tera lapen KCS Difu manja John atum pen hacha ke kan ke pado pone berta pherang ke pen kar news along berta nang pale Difu rong supi ITP angbong hacha ke kan ke paman pon along lursi pon long ki bi ahin pen sim lulun pon hacha ke kan ke pado pon ahu Difu ITP along doan arat cetok pen hacha ke kan ke cepe ul set anti hacha ke kan aja mek along Difu Golf College Professor Nili Kathampi KCS Diripuri Amai Himchong Kisu Sunil Topi Francis Diru KSA Persai Puri Tokha Lapan penan ketika tum cetong du Lapan alkohol hai Inkorat kiliani Arne jini thom appointment manjahi thi along si karpon thuji Uda Karbilo Charlie jutang atera Amai pun somja tisu lapan jutang chumba Ransunan Topi Pepi Pachini Pontu Pini labang so hacha ke kan ke nilitum Difu manja ke se sunit lapente Karbilo Charlie jutang terang celang pet pensi pini nilitum Difu ai thilong tum hacha ke kan bi kono jadi tum laso hacha ke kan nilitum terang peni tum dapsi ke cengla lapeni tum Karbiang long choche nilitum angtam sunitpur district kadam ji kapre kapre Karbi kona ma ke tum nilitum nang hang lo tinitum kanam ji jadi tum ki kanang ko kala hello nilitum Karbilo Charlie jutang terang pen pini jake klem nang ko Owe kimia tu bangso hacha ke kan ke setting ni
Kasi nitum pini hitilong laso bangso ke pakanan ko pini nitum katuk kabe hitilong munit dak bangji kasi nitum pini hitilong pakan nitum akaprek long pakan long betul bangso ha cake kan long ke munit abe kasi nitum dak pakan kasila ha cake kan ke lagi isi nitum sok tiki depen bangso sok kecet hab laso bangso sok kecet habarong aja isi ke cipi kasi nitum cake kan isi ke paklang kon kasi Gewan jio mitum lapen kato kabe karbeng long ara demi bangso ha cake kan nitum citing ni karbelo chali jutang terang te duma ja kisi sini pet ke nitum semet ke nasi nitum kapre kadim long ke nitum kan nam depin lang pini dan kurang sepilong si kecing silang nitum suni purlong dam pulo sedang ladak jeme thang adem long paprang lang ibu mesti nitum dapat sipang sing tapi pinap nitum kan tuji manja haicia dan malam support hampir tamu dan ponik sini. Simonjir Children Park cum picnic spot, a place to visit for sure. The park is filled with eye-catching flowers, some medicinal plants and nursery. A perfect place for your children and family. For more queries, please contact 91014 33731 93652 07012. Simonjir Children Park, Chirikangnet, Ward number 4, Depot, Karbi Anglong. Please step in Rose Gold, a newly opened beauty parlor, one step to the world of fashion. All kind of facilities are available here, such as hair spa, bleaching, makeup, pedicure and manicure, hair perming, straightening, body spa, facial, threading, waxing, etc. For more information, please contact 6001-863-460. Rose Gold, a newly opened beauty parlor, first floor, Cakes Legacy Building, Main Market, Diffu. Aturkimi Academy, Diffu, affiliated to CBSE, New Delhi. Admissions open for Montessori, LKG, UKG, class 1 to 9 for the session 2019 and 20. Facilities like boys and girls hostel, crash babysitter, art class on Saturday and Sunday. Registration forms are available at school office on all working days from 1st week of December 2018 from 8 am to 1 pm. Aturkimi Academy, Diffu, Rukasan, Amlapati, Diffu 782460. For more queries, please contact at the number given on screen. Free admissions for Montessori students, sponsored by Aturkimi Society.
Hill Small Industries Development Corporation pen Arniwang Hemalong akenang sa hormu ason selam pontanglo. Lasinang litum Arniwang kenang sot kecuason la penthesiri alang hithi kulat along longpon ikji. Kang sirtang kijun alang, tharwe alang, theso alang, kecu ajam tu, tharmit aduk, thelua kreng, chitronola, upthor pen chenglok ongdung Hemalong akenang sot hormu longpon ikji. Dihinamu pi putat bertalong wang tulu. Dipurong supi angkang arkoi ni pha engkora hini arni gang sama por malom. Karbi Farmer Association lapen KHDPO asong atum pen difu water resource asai kamalong akele ka chupang lima putha mitheng tom ot cry pen ka chesong asai kedeng berta pherang ke pen kat news asai hemanong berta nang pale KFA mate Karbi Farmer Association lapen KHDPO asong atum pen difu rong supi angkang mitheng tom ot cry pen ka chesong asai kedeng alang litum pen kache song asai ke paman pon I atheke difu water resource asai kam asai phu atum kaching thul amo abha ke panong pon tang atangka ale ke kachupang lim apu thaksi non la puson kache song asai ke paman pon pusi pachini Kidam tang asarkar mate Congress atum pen Karbi Anglong Autonomous Council kachari hod irrigation asai kam alang kuti atangka kachupang lim akoi ke klang la puson thak thaksi puthot kachupang lim apu thak ke klang thuji angring Karbi Anglong Autonomous Council along Congress atun chari bom ahut mate CM tuliram rong hangke japon ahut irrigation asai kam along thelo thangnat asai claim clip pin pen tangka ke chupang lim kilit nai pukar Anglong angkang chethang club an pin lu hala so ahut hemisi mate CM rong hang atum hemisi amen pen kuti atangka irrigation asai ke claim amen pen tangka ke panglim akoi klang lu anparta hala so ahut madua munita amen klang dun desi CM rong hang atum hemisi chirai detsi Pinaan atangka artok lu puta akoi klang laso lam ki puthot nage klang thuji angring card news asai hemalong kinang sot aloan nang kini thupen rat angno ke klang thuji angring nang do thulilo Ada berita bang lepas ikan ton ponelo dome thangme kurwang tu